Asen otsüla obula nunger ama aser nükbok tia nung alidak, pari timtem aser rishikangshi jenti aremzüka, teti tatem makaba taküm Tsüngrem den tesendaktep tajung yanglua, yutsü nung tanü asen lanu atensortem iba maongka nung pelateper. Asenoki par mapa tajung bilemteter aser tenüngsang agütsür. Asen Tsüngrem temeimji, teti tatem makaba temeim, asadangtsü aser züngdangtsü makokba temeim, aser iba temeim jagi na aser ni tanü tashi kümzüka yuja lir. Tsüngrem temeim koda senti aser masadangtet. Shingaia Tsüngrem temeim nungi asenok piladaktsütsü makok. Atangji taküm Tsüngrem temeim agi ya tashi asenok yariogo aser ya tashi aniogo. Hey, nungja. Tsüngrem dang tanga biner o. Tanga taiba tuma jenti mishi mishiba la. Aya tayo de. Hey, betul betul. Salam ni. Ina ya so. Ina ame sa ni lo le. Yang ni sa so na yang ni. Ala, zumaka sami kona, isa tani di shide, ina leba, jamar mali leba. Ala, zumaka sali, ali mung toro boy. Zumaka toro boy. Isa la zumaka toro boy ya. Ai, kuma, na ta ba, ja wa le, yuna, ai, kuma la, zumaka ba sha ba ming da la, jang ba sha. Ai, kuma, tani ji zumaka ba sha na mang ni, ano asang ni ya tani, ano ma. Lam lang ni za, lam ni za, jam ba shi. Ai, temba. Tsüngrem ba shiba mo, akia lo mo ba ti temba dai. Mapang joko jam ba shi ranga. Aya, temba lo. Tani na ana le se le na. Ya, na ni lo na le. Tsüngrem sa ni ba na, za ni shi le. Ba na ba ni lo lo. Ala, akia lo ba temba. Tang ba lo ni shi. Ko lo mo na. Ni shi temba lo. Naman tani, bula sinawa naman na, sude. Ai, tani, tani, si naman mga ra, nani, bula ka ba la, ya. Ai, pa. Zingam be sinawa ni kara dum dawa. Ida ya, ida da pam jo, ya, ida. Ida na jo de. Shibai tejir dak amanger, pa tenti taküm kar. Saka shibai tejir dak mamanger, pai taküm mangutsü, saka Tsüngrem terasaba pa madak lir. Adianutem, iba ya tenok tenoka ken anga. Nisung tsüngdang shitak mesükba lenmang ka lir. Saka iba tatembangji tasüba lenmang. Tamajungeri pei mulungi akineba nung mesümekümer, muru murui Kibuba adak atemer, aser magizüker, aser pai Tsüngrem atalar. Tamajungeri asüküm tejak tener ashir, pai pa mebushitsü, pa tebilemba ajakji ya Tsüngrem mali. Mr. Limawati Aier, 1985 nungi 1986 tashi. Pa ya late Kilangyanger Aier jabaso lir. Pai menerem tejak tesangwa agi lanurtem kanga nendaka tenzük. Aolima arogotem aika 1980s nungi tenzüka lanurtem den mejida tenzüktsü atema Youth Director nungja agütsür tenzükba mapang asen Longjang arogo nunga Mr. Limawati Aier ya mezüngbuba Youth Director liasü. Pa tongmelang, aser mapa ajak nung tatem tonga inyaktetba nisung. Pai lanurtem anir youth camp balala nung lanur aika temulung meyipdaktsü. Mr. Yangatushi Aier, 1990 nungi 1992, aser 1995 nungi 1996 tashi. Pa ya late Temjenmeren Aier jabaso lir, pa mapang arogo nung kenten menen nung kanga ren aser lanur tanela nung ajung mesüa ken meimer aika sayutet. Pa mapang Youth Ministry, netsür pungu Jubilee atong, aser choir netsür pungu anir Jubilee takok nung agi. Longjang arogo lanur choirtem jimunger tashi pai anirwa shilem tajung arogo tenüng nung agi. Mrs. Kilangla Longchar, 1992 nungi 1994 tashi. La ya late Shiluyangbar jala lir, lokti tentet aika nung ano tetsür nem lenisüba maoka magütsüba mapang ka nung, lai kanga tasü ita Youth Director inyaka aru. La inyakba wadang nung kanga nendaka lanur ajak den lirong metema ajemalua bendanga tenzük. Late Temsüwati Jamir, 1998 nungi 1999 tashi. Pa ya Lolonliba ar jabaso, lanur tia aser jenjang angateta, kechi tia nung litsü liaka, Tsüngremi na kanga meimer ta shia, lanur kecha shia atongtsü kanga merang, aser nendaka tenzük, pa dak tangar ajung mesüa, jangradaktsütetba sempet tajung ka liasü. Mr. A. Benjongwati Longkumer, 1999 nungi 2000 tashi. Pa ya late Alemjungshi Longkumer jabaso lir, pa ya sempet aika aketba tejangja tenzüker ka. Pa mapang yimsüng nung drugs aser yilar aika Tsüngrem dangi anitet. Tongtibangsa, iba mapang nung akangkokba zünga lanu tata menden nung ata liasü, aser alima tsütsü nungi iba tata zünga yagi merang kechiter drugs lar shia nem alendoktsür aliba mapang, pai tanela tsütsü kanga nendaka inyaka aru. Reverend Nangnenchiba Longkumer, 2003 nungi 2004 tashi. Pa ya late Tongpong Longkumer jabaso lir, arogo nung Associate Pastor inyaka lia, Youth Director khuret a pa nemsa nungloktsü. Pa tejak tesangwa, sasa pela, taremzük, aser ajemalua tenzüker ka liasü. Pai lanur kanga meima, pei tekümtet asoshi, shi aser tanela nung meranga inyak. Tsüngrem aser pei tsürabur akümtsübutsü sayu. Mr. Lanu Imchen, 2004 nungi 2006 tashi. Pa Mamutong Yimtiba nungi Reverend Teka Imchener jabaso lir. Ajemalu, tesüngjem, shisa taka den sempet tajung aketba taküm ka pa liasü. Pa mapang arogo centenary amung, aser Sentinel Choir anishia centenary takok nung amung. Ano lanurtem Kohima Doordarshan tashiwa shilem agi. Pai lanur taküm rangben nung anitet aser sayu. Late Lanutushi Aier, 2006 nungi 2008 tashi. Pa late Mapuleptener jabaso, pa kanga tesüngjem, aser ajak den saku litetba tenzüker ka liasü. Pa mapang lanur pei sasa litettsü asoshi meranga inyaktsü, aser Tsüngrem, aser arogo meima anep alutsü, aser taküm agi liteta sayutsü ajungshi. Mr. Tushi Yanger, 2008 nungi 2011 tashi. Pa Jabuyim nungi late Tongti Yangbar jabaso. Pa ajak den kasa litetba taküm, aser pa akaba ajak den lemsatepba tenzüka aru. Iba yongji pa mapang lanur aser tain ajaki pa kanga sakua meim, lanur kanga lungsua anitena arogo nung shilem tajung agia aru. Mrs. Arla Bongen, 2011 nungi 2015. La Chuchuyimlang yimtiba nungi, süpong nüngsang tongener jala, la kanga tesükjem aser taremzük lenir ka liasü. Lai lanur tia aser jenjang kanga junga angateta parnok den tesendaktep tajung ayu. Anguba kuliji ali nungdak tarutsü arogo mission nung lanurtem shilem tajung agitsü aser jangratsü ta ajungshia rongsen bendena Trilo Naga Burmai lanurtem anir mission mapa inyaktsü lai anir ao. Mr. Bendangsenep Aier, 2015 nungi tanü tashi, pa Nangshijemba Aier jabaso lir, pa ya Tsüngremer tajaba kanga angatetba tenzüker ka, pa dak sempet tajung aika lir, pa tejung nü aser tanur tain kecha metendangi ajak den kasa litetba taküm ka. Youth Ministry nung dang masü saka arogo nunga pa ajanga temelenshi aser tajangzük temoatsü aika bener arutsüogo. Pa arur lanur dang masü saka tila tanura aikati ken atentsü aser kongki atentsü angazüka arudagi. Aser tanü Ebenezer Omen nung ajemdaker, pa lenisüba nung Youth Ministry Centenary mung Tsüngrem sentsüwangshia amunger. Planning Committee, ABAM lim arogotem nungi arua alirtem, aser yangi sendeba aliba amangbabotem ajak dangi Khrista temeim salem den Centenary benjongmung salem tulu abener. Tsüngremi ya tashi anir arogo ta asüba ya kanga shidak lir. Aser kechiba ta süra bangla pa taochi asen asoshi teperi aser asenoki tanü jangja jangja aji meteter. Atenu tajungtem aika iba benjongmung nung metentettsüsa pila ogo. Saka asenok iba anogo Youth Ministry küm 100 ajungba anogo mungtettsüsa Tsüngremi taküm moatsüka yutsü nung Tsüngrem tenüngsangdi. Aser iba Centenary temoatsü tulu angutsü sarasadema tanela nung saksalema mendi ta ayongzüker. Youth Ministry ajanga kanga dang tanela nung ajemsüa, tekülem tetushi agiogo nenok wadang Tsüngremi maneni moajang. Aser tang koba Jubilee lapokba agiogo, Jubilee lapokba Mr. Kilangtemsü Imsong, shiba dang ano muluti ta ajar. Pa lenisüba aser asen Associate Pastor Youth Mr. Bendang Aier, tena lenisüba nung Youth Ministry ajanga kanga nung temoatsü ngua Jubilee lapokba sentong agiogo, nenok taküm den aser nenok wadang Tsüngremi maneni moajang. Asenok ajak tanela nung saksalema aser yangi Tsüngrem tenüngsanga, sentong nung agüja aliba ama, ken züngdangba 36 külemi tendi, ken züngdangba 36, Tsüngrem dang sentsüwangshi, To God be the glory. Takoker tashi ajunga külemi noktaker tendi. Tanü asenok den pianist, shiba tara ta lirabangla, Miss Arunlungla Pongen, Mr. and Mrs. Ayu Pongen lir jala lir, la danga laba metetdaktsür. Asenok den Lai Maya Maya zünger, anungde küm 70 ben 70 koba agi küm 49 abensar aji nenoki züngang. Ita 75 anogo 15, temenen pungiba anogo nung linet ajaken jangzü ola tulu yokang, yamaji 75 kümji nenoki meshitetang, aser linet alir ajak dang neji tia sangokjang, ibai nenok asoshi Jubilee alitsü. Asenok ajak mokremer külen temulungjang nung sarasadema tadang, ni olateba sarasademi. Abraham Tsüngrem, Jakob Tsüngrem, Odo ajak nung ozü meimchir dang ajungsang, ozü kümtetdakba Kibuba dang amsünger. Tanü maneni longjemer külen, nenem konang nüngsang tetushi agütsür. Kechiaser Kibuba, Youth Ministry küm 100 ajungba benjong mung sentong asoshi, mapang talangka nungi onoki ne tsüngdang sarasadema liasü. Atangji nungba yimkong nung tasüdama lendong timtem tamajungba ajak nungi kümzüker külen, tanü yamai tesüngjem mapang ka onok nem bener arutsü nung temoatsü agi maneni semdangang manu ta asübaji ozü tamang sarasademdi. Atangji oba nung shia aliba ama, tanü onoki iba benjong mung tulu amungba, ita Jubilee amungba ajanga sensaker nüji sangoktsüba mapang ka. Yamaji nükokta aser talenba nung aliba purokta nüji osang agütsüba mapang ka. Yamaji mangyimer aser tejashi nung aliba purokta temulung sütetdaktsüba osang agütsüba mapang ka. Kecha kibong arogo ajunga den nai maneni jembiang manu ta asübaji ne tsüngdang taochi nüji sarasademer. Aniba meshizüka dang Yisu tenüng nung tebu dang mepia sarasademera, ajisa oba nai koda mulunger yamaji dang süanga. Amen. Küm 100 benjong mung melenburtem, tanü Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba sentep sentong nung tongti ojembiri anir, lenir tajungtem, yimten yimsüsürtem, aser town jila balala nungi koi naka aruteta lir. Ajak den mezüngbuba nung Youth Ministry küm 100 jungmung salem ibaji arogo ajanga bener arutsür. Atangji asen Tsüngrem tajungsangi, Tsüngremi tesüngmangtsü yaria, asenok ya tashi anir arogo. Tsüngrem tenüngsanger mesangma, ya koda tepelatsü aser ya koda tajung. Anungji, benjong mungertem koi naka tanü sentepa lir. Asenok ajaki temulungjang temerük agi, asen temulungjang taroktiba nungi, asen tiyanglur Tsüngrem nem konang, nüngsang, tetushi ajak agütsüdi ta ibaji asen Tsüngrem dang pelaba ola asenoki yokdi ta mezüngbuba nung aji lemsateper. Youth Ministry küm 100 benjong mung centenary amungtsü atema committee ka shimer külen iba mapa aja ayangtsü nungloktsü. Aser iba sentongtem küm 3 tsüngda nung bilemdanga sarasadema alirongsen aser shir takümsa iba sentong nung Tsüngrem tenüng asangba sentong nung ya shilem agidaktsütsü ta bilemdanga aodang, Tsüngremi asen lima nem Tsüngremer temoatsü tulu agüja lenir tajung aika moatsüogo. Aser yamaji asenok yaria tenüka arurtema nübu tajung aika dang lir. Saka mapang jagi ajakbo matar asünung, ya tajungba asütsü südi ta bilema, arogo ya aser committee sarasadema nübu balala tanü iba sentong nung inoktsüogo. Asen lenir Reverend Doctor Mar Pongener tongti o jembir, pa yanir külen tepela o jembir Mister Tushi Sangir, Youth Secretary ABAM Youth Ministry, Mister Aküm Tushi, Associate Pastor Youth, Nungjang Compound, arogo, Nungjang Medemsanger putu menden. Aser yamaji menungrar iba onük jembitsü, Mr. Limawati Aier, mezüng Youth Director. Item lenirtem aser item nungi asenok temoatsü agitsü sarasadema inyaktsüba den külemi. Ano sentong balala nung ken menü aser sarasademtsü asoshi sentong yanglurtemi parnok tenüng teta asüngdanga, item temoatsü asenok agidi ta aremba ajaki bilema adar külen, sarasadema adar külen aruagi nübu aser mapang agütsütu. Nenok ajak dang pelaba ibaji mezüngbuba nung lemsateper. Aser yamaji nenok ajanga tanü iba centenary mung temoatsü angutsü yimla sarasadema adar. Ano iba den külemi lokti balala nungi aser arogotem balala nungi iba sentong nung atentsü atema jaogogo. Nenok oinaka iba sentong nung jaoba ama arua tentetogo, ajak pela agizükba ibaji lemsateper. Iba den külemi senso sangertem aser ano kabangtem oinaka nenok taküm aser mapang rongsen bener aruagi tanü iba centenary benjong mung nung atener, nenok ajak arogoi aser centenary planning committee-tem aser youth ministry ajanga pela agizükba ibaji lemsateper. Iba den külemi arogoi temulung lemteta planning committee shimteter ken asem tsüngda nung tanü iba sentong ya agitsü nunglokja liasü. Alima tensa wara tamajung aliba mapang ka nung mapa sadema inyaktettsüsa ajurugo, saka item ajakji arema mapatem balala inyaka arur, tanü iba sentong ya Tsüngrem temoatsü nung takok nung angunger. Committee-tem koi nakati ani kodem jenti agiogo, nenok ajak dang arogoi aser youth ministry pelaba metetdaktsür. Asen tiangur Tsüngremi nenok taküm aser sempet mapa maneni moajang ni ta pelaba den külemi iba mulungnen ojang kajia shisemer. Benjong pungertem, Tsüngremi ya tashi asenok yariogo. Küm 100 tashi asen arogo nung youth ministry taküm lidaktsübaji tenzüker balala ajanga, Tsüngrem wadang tenzüka aruba ajanga lir. Parnok moadema asenoki menungra aser pela bilemteti, aser item temoatsü maneni asenoki agitsü merangdi. Iba den külemi benjong pungertem ajak dang tanela nung tarongba ojang ka tayongzükba ka shinebaji, asen lanur atema tanü iba 100 benjong pungu ya asenok temulungjang temerük agi Tsüngremer temoatsü ka Jubilee sülen Longjang arogo nung youth ministry Tsüngrem temoatsü ano tasen ka agitsü, ibaji Tsüngrem dang meshia iba benjong pungu ya mungtini ta ayongzüker. Tsüngremi youth ministry küm 100 benjong pungu amungertem ajak maneni moajang. Tang sentong asem, ita ya temba ken, laya aika bimeleta litsü, asem bimeleta litsü, Miss Nilila Jamir, Mr. Lee Jamir, par tela lir, tang lanü, mapang atsür. Tang iba mapang nung, tenüngsang agütsüba mapang agitsü, Centenary Planning Committee nem mapang agütsür. Küm 100 Benjongmung Longjang Baptist Youth Ministry tenüng nung program nung atatsüba ama nenoki mapang aser nübu agütsüteta aruba temaitsü Planning Committee ajanga tepela tilala sayimner, anungji ni nenok tenüng azüngdang nenok ajak stage ken arutsü mepishir. Reverend Doctor Mar Pungener, Mister Imkongso Punge, Mister Lima Imchen, Mister T Associate Pastor Youth, Nungba Baptist Arogo, Mister Senti Longchar, Pastor, Longchang Baptist Arogo, Mister Tushi Sanglir, Youth Secretary, ABAM Youth Ministry, Mister Aküm Tushi, Associate Pastor, Youth, Longchang Baptist Arogo, Mister Imti Tsüngda, Longchang Metemsanger Putu Menten, Mister Benangsenük Aier, Associate Pastor Youth, Longchang Baptist Arogo, Reverend L Tarep, Mister Limawati Aier, Mezüng Youth Director, Longchang Baptist Arogo, Mister Wapang Imchen, Convener, Centenary Planning Committee, Miss Imtimela Aier, Associate Pastor Women, Sungkomen Baptist Arogo Mokokchung, Miss Aren Nongpungen, Pianist, Miss Sentilila Jamir, Dimapur, Missus Alamla Longchar, Associate Pastor Women, Longchang Baptist Arogo, tatemsa Miss Washi Chungla, Associate Pastor Youth, Kanimo Baptist Church. Maneni nenok ajak dang kanga dang pelar. Temeim sentong lenir, akümtsüba aliba Longchang Baptist Arogo sanaker, ni teti akümtsüba aliba Reverend Doctor Mar Asongchanger, Mar Pungener, Executive Secretary ABAM, yimya süba ya tang majo. Kanga nungi ni yimya tasen süba. Ni pa dang Reverend Doctor Mar Pungener na ajatsüji, aiben chance ma, ni tema dang ajaba agi. Saka tanü nungi kü tema, Reverend Doctor. Ni pa toktsür aluba agi ya chakoker ya. Yangi sentepa lir ajak dang, ABAM Youth Ministry nungi küm 100 ajungba centenary benjongmung salem nenok ajak den lemsar. Iba anogo atema ya sarasadema dang liogo, saka tongtibangbaji, yangi Longchang yimdak alur, kechi lemsatsü ta kilo. Kechi nung, Longchang yimdak lemsatsüba aika mali, nenoki anungba, nenok meperiba, nenok matok meperi ya aika mali. Aolia sakar yim aika nung reprangdang, Longchang nung peria dang aliba, shisatsü agi asang, nükla agi asang, yimsüsür agi asang, government mapa nung tenzüker nem asang, aser talisa Tsüngrem lar nem, Aolima koika nung, aser Aolima ajanga oa tenzüka lir, iba yim nungi adokba, sütetba, tajungtem madang ashitsü aika mali. Kechiyong, Longchang yim nung sütetba temi, Tsüngremer temoatsü jenti dang agiogo. Akia dang arutai, ano akia dang aotsü. Aser aji kechiba ta sür bangla, ni amanger, küm 100 tejaklen, asen yimdak, iba yimtiba nungi, obula otsüla nunger, obala nunger, ojala nungertemi, tangatetba tajung nung youth ministry tenzüka, yimsüsüba nung anidaktsüba dang masü, saka tanela nung tajungba nung angateter aotsü, anitsü, aser Tsüngrem sülen anidaktsü ta asüba süngjangji yari. Longjang yimdak adokba agi Aortem aika moatsü. Talisa ABAM tenzükba nunga ABAM general department aika nung temoatsü jenti dang agütsü arogo. ABAM youth ministry nunga yamaji tajungtibai moatsüogo. Ya Tsüngrem nunga sanger. Aser Tsüngrem dak tamang katetba den külemi tanela nung benshitetba süngjang ta ya kuli tajung asenok. Aor arogo ajak den lemsatepba ka lir. Saka küm 100 tejaklen, asen obula otsüla nungeri kechi mangdang yur anidak ken ashitsübo, küm 100 tejaklenbo iba amangba yimsü yabo lapi yimsü ama sai adi akir alitsü südi. Kechiyong tila kümtetba, temeim agütsüba, tatok agütsüba, Tsüngrem akümtsübuba, sentepi arur ajema ajema Tsüngrem o angaba, iba dakji karibo, lapi yimsü. Saka iba lapi yimsü jagi asen yimdak teburji aika tajungba adokdaksa, Tsüngrem tenzüker aika adokdaksa arogo. Tang, jo lanur oinaka anung lir. Nenoki ajangshi aruba yabo tsüraburi tajung inyakba, agi Tsüngremer temoatsü tener tang tashi iba jenjang yagi arogo. Tanü asüng jenjang, tensa aika dang melenshiogo, aser tensa melenshiba mapang nungji ochia melenshidi asürogo. Tiyazü tua ochi kümdaktsür, ochi tua tiyazü kümdaktsür. Ta zünger aikati meteta lir, age of relativity. Joko yanglushiba, tiyazü to ochi küma yangluba, ochi to tiyazü kümdaktsüba. Kodakji molomi, molomiji kodak ta yanglushitetba tensa ka nung nenoka lir ko, lanurtemi bilemtsü. Ai, sentong nung aliba süngjangbo ajak agizükmabo, onok lanur koma lia aotsü ta aji bilemtsü ko. Saka na lanurtem, ni yangi joko asen yangi munger, küm 100 ta aser, aya ayoka aliba küm nung jagibo, asenoki kechi tangatetba nung aitsü. Ta sür bangla Tsüngremer temeim dang. Tsüraburi Tsüngremer temeim aser taochi angatetba agi tanü asenok iba temoatsü nung meraketa akümteta jangratema angur. Lanurtem, khuret ka lir, aser iba khuretji tanü nungi bener aotsü ma atema, kanga temulung ajema akümtsü, saka temulung masü atema ni tatemsa, yangi Tsüngrem o ka yangi züngdi, Isaiah tapu 43, tukong 1 nungi ni tatsü yamai züngdi. Saka tang, O Jakob, na yangsang Kibuba, aser O Israel, aser O Longjang Youth Ministry, na kümzük sangi yamai ashir, tetsübo, kechiyong, ni na alangzük, ni ne tenüng teta aja, na kü meyong lir. Tzü ajanga na kodang süia aodir, ni ne den alitsü. Aser ayongtem ajanga aodang parnoki na mangubangtsü. Kodang na mi ajanga jajadir, na marongtsü, mesüra milaki na dak ni mejangrutsü. Tsüngremi agütsüba, tangatetba, aser tenangzükba ajidir, anungji lanurtem. Tang nungi ano, tanela nung kümküm shir, lanurtemi, tenzüka aor bangla ano küm 100 sülen, nenoki toktsüba. Nenok sülen anidaker temoatsü nung aitsü, anungji asenok ajaki, pelatema iba benjong mudini ta ayong. Temeim sentong lenir, Tongtio Chimbir, ABAM Executive Secretary. ABAM Youth Secretary, arogo balala nungi sanaker tajungtem, yimten yimsüsür tajungtem, küm noklang benjong mungurtem, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem tulu, ni aser Tenyakdak Longchang Compound Baptist Arogo ajanga lemsateper. Tanü iba ama benjong tulu ka nung tepela oba jembitsü, sentong nung tenüng amshi nung, ajemalu süta Tsüngrem tenüngsang noktaker. Arogo chir, tambusangji Longchang Compound. Tanü ama tsürabur benjong tulu amungdang, January kanga dang pela bilemer. Tepela o ta asüdang, tsüraburi koda tenzüka arutsü, ibaji dang ken meyipa ni asen lemsateper. Arogo 1905 küm nungi tenzüka arur, 1921 küm asen arogo nung obula nunger parnok asemi mezüng iba youth ministry tenzüka yutsü. Iba mapang CE aji Christian Endeavor ta tenüng agüja liasü. Kodang history meyipa rangdangdir, tenzüka aruba mapangji kangasa temulung ratsü ka lir ta nibo ashir. Pastor Kuralemba menden Mister Sakunüken Imchen tezüluba aser Mister Imtilepten teyariba ta ser mangdang tulu nung parnoki iba Christian Endeavor ya tenzüka aru. Ayir asengur kiseng atema masü saka arogobur ajak asoshi iba CE tentet. Ita nung tekülem ken akia liasü aser iba tentetdang merangba ta asen oshi nung meyipzüka ja liasü. Yamaji Tsüngrem külemtsü tejangraba tulu ali nung 1926 küm nungi parnoki hopta shia sentep alitsü tenzük. Lia arudang temelenshi renoka iba CE ya 1929 küm nungi arogo nunger ajak tamasü saka ayir asengur dang tenüng zülua iba merangba tekülem sentep nung züngsem aküm. CE ajanga terenlok kechi nguteta aru ta süra lanurtem taküm asoka angazükdaktsüba sabang tajung ka liasü. Iba CE ta ajaba telok 1932 küm nungibo committee tapensa shima office tenteta arogo nung shilem tulu agia aru. 1961 küm nungi iba CE nüngja melenshia CYE, Christian Youth Endeavor ta aja. Iba tentet yagi tekülem sentep kiseng ayonga agiba dang masü saka mission mapa tulu aika bendang den shisha, yim telongtet nung shisha inyaka arogo. Tongtibangsa, tanü Longchang Compound Baptist Arogo nung Youth Ministry tanü tashi taküm aliba ya item telok tamang tulu ajanga tenzüka yutsüba lir. Aser aji 1963 küm April 1st anogono Christian Endeavor ta nüngja agüja Mister Bendangsangba mendenbuba asüba mapang tenzüka yutsü. Tanü agi joko küm 58-buba nung asen chir Longchang Compound Khrista Arogo Youth Ministry tashi iteta jaja arudar. Tsüngrem tenüng kanga dang sangar. Tanü ozü tsürabur Arogo Youth Ministry küm 100 ajungba benjongmung amunger. Iba ama anogo tulu nung item tsürabur tajungtem shirnoki mezüng iba Youth Ministry mangdang tulu Tsüngrem dak yur tenteta yutsü, parnok taküm tanü asenok den meliaka, par semchi semnurtem dang kangasa pelar aser item ama mapa tajung Tsüngrem sentsüwangshi asoshi ano maneni nenok taküm nung teti ka lidakjang ta asen yimer sarasadem. Tatemsa, Tsüngrem o nung ashiba ama, na Peter aser iba lung ma nung ni kü arogo yangertsü aser tasüba aintemi ibaji makoktsü. Idangji onok ne nübur aser ne chiyimdak chiyimer santemi teti tatem maka ne tenüng asangtsü. Putusa putu onoki ne nüngsang metetdaktsütsü. Amen. Tsüngremi iba benjong mungmar ajak maneni moajang. Yangi Jubilee benjongla aser jaka isi nung ya tenshia aliba Jubilee mungmar. Ni longjang, beton sangar putu jini, netok ajak mela sishia kizü. Tanü, tepelao, ta ser nisung asem ya shitsübaji, shimo, sania, ita kya jemdabar, ujang sadang shidi. Tanü putu nung, lanuri Tsüngrem metetba, Tsüngremi shimtetba, aji shimtettsüsa asenoki alitsüla ta asüba ojang ka shitsü. Longjang Baptist Arogo küm 100 ajungba benjong nung ajak nung Longjang metem sangar pungdong metem. Tepelao ashitsü maongka agütsü nung kanga dang pelaba metetdaktsür. Tongtibangsa program dang pelaba metetdaktsür. Tanü putu nung lanurtemi Tsüngrem metetba, Tsüngremi shimtettsüsa tenzüktsüba mapang ka küma togo. Longjang lima nung tenzüker aika liogo youth nung saka kar alima nungi pilao. Tenzüker kar jaka balala nung Tsüngremi tenzüker. Longjang putu mendeni kanga pela sishia tenüngsang tulu agütsür. Tanü, yagi youth ministry nung Mister Sinu aser pa Denise ba nung iba mungdang agitsüsa mapang yangi aru kanga dang pelaba tenüngsang tulu agütsür. Iba den Longjang chir koika lir, nenoki Tsüngrem bushiba nung tali tasü ita aoba asoshi ni putu mendeni kanga pelaba metetdaktsür. Alima iten ya, chuba ya, shimtetba ya. Kümtetdakba Yisu Khrista ya tila tanurtem shimtet. Hitler ya Germany yanglushitsü atema lanurtem mulungjang bushi. Mao Zedong ya China lima mipshitsü atema lanurtem jatet. Ibaji lanur jatetba, shimtetba. Alima chuba ya ka, aji tali nung, Tsüngremi lanurji bushir. Taji, tanü, oda tasü ta lanurtemi Tsüngrem o shitar. Yamaji, iba benjong pungur ajak dang tepela tem külemi, Tsüngrem tenüngsanga, iba yimnük ajak dang pelaba metetdaktsür, kanga pelar. Asenok ajak külemi sarasadema nokdakdi. Ken mechioki. Küm 10921 nungi tenzüka, saraker kuralemba, Sakonüken Imtilepden parnoki anir. Iba Youth Ministry tenzüka toktsü. Aser Youth Director den balala i lenania iba ministry tenzüka aru. Küm 100 tsüngda nung asenoki kodang shisadang lir, item tetenzüker takümtem, lanurtem, ano jungi asertem, aser talisa youth pastortem, youth directortem, aser temsüwati, aser lanu ayir. Parnoki anir ano, yashi tashi lanurtem, youth ministry nung committee sasep balala nung tenzüka arur, tasürtem, Tsüngrem mezüngba küm 100 tsüngda nung aika dang lir. Asenoki, parnoki mapa tajung inyakbatem, bilemdanga, shisadanga, parnok nem aküm tetushi agüja, asenoki sarasadem mapang ka aginer. Aser iba sarasadem nung, parnoki koba nüklang tajung nung, Tsüngrem sentong angateta iba ministry tenzüka toktsü. Iba asoshi tenüngsang agütsütsü. Aser parnoki metsü puroka toktsüba item süngjangtem atangba atema asenoki tenüngsang agütsütsü. Aser parnok nem atangji aküm agüja asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agüja parnok atema asenoki lokti külemi sarasademtsü. Aser iba sarasadem asenoki magidang second ishika asenoki aküm agüja asertem nem menungra bilemteta asenoki second ishika asenok mechoker alitsü. Tamasa Laishiba ka yamai azünger. Kechiyong asenok taküm lira, asenok Kibuba atema taküm lir, aser asenok süra, asenok Kibuba meyong. Hallelujah. Tasür aküm lir, ajakji Tsüngremer meyong lir. Anungji asenoki aküm agüja, mapang second ishika asenoki aküm agüja mechoker lidi aser külemi lokti sarasadema iba menungra bilemtetba sarasadem ya tembangtsü. Asenok ajak mecho. Külemi sarasadem. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ozü tianglur taküm Tsüngrem Oba. Küm 10921 küm nungi tenzüker kar. Kulanger, parnoki kurang ser bangdang tajung yur. Oba iba youth ministry tenzüka toktsü. Oba, küm 100 tashi aliba, Tsüngrem shibai oya tashi ani. Iba mapang nungi, aurangzeb iba mapang ta tsüngda nung, asertemji ni lir, tetezükertemji ni lir, lanurtem takümji ni sürtem tajung ya agütsübaji ni. Parnok taküm iba aküm liba langtem manger külem parnok iba liba nung mali. Saka ni iba nung mali. Parnok taküm te taonoki mezüngaka. Parnok taküm te taonoki mezüngaka. Tanü yangi onoki kanga noktsür makülen, iba benjongmong, youth ministry, Tsüngremi meimba, meima aruba arogo nung, longjang arogo nung aliba youth ministry nung, tenzükertem tenzüka arurtem, parnok den kanga noktsür makülen, iba küm 100 tenüngsang agütsüba sentep sentong nung kanga metenteta ka. O Ma Tsüngrem, tanü na iba limai kodang arudir, onok kodak liba nungbo, külemi O Kibuba Tsüngrem, hallelujah ta tenüngsang agüja, onok ajuruba, pelaba oba yamaji asangji, na yimli ka koba onok asoshi yuja lir, iba nungji oba yamaji, onok külemi noktsüma na nem tenüngsang agütsütsü, onok ajuruteptsü, iba nükla nungji onok lir ni, aser iba nükla nungji onoki na amanger ali, oba Tsüngrem. Atangji tanü onoki, O Tsüngrem, item nüburtem asoshi, tenzükertem asoshi, yashi tashi lanurtem shirnoksa iba aküm liwa dang temer külen, parnok iba lima ya toktsü külen, O Tsüngrem, nai charua tokogo. Parnok ajak atema onoki, O Tsüngrem, akümtsübo agüja, menung raoba, parnoka alisüla, onoki onok koda jangratema benasüta iba tenüngsang agütsüba küm 100 benjongmong mungla ta onoki menung ra bilemteter. Saka oba, ne sentong den onoki rakteptsü mako, ne sentong den oba onoki abiteptsü mako, ne sentong sa parnok atema tajungtiba asüdi ta onoki bilemteter ahi. Oba Tsüngrem, tanü atangji onoki külemi noktsüma külen, item tenzükertem lanurtem atema, O Tsüngrem, parnoki mapa tajung ira atema tenüngsang ola agüja, aser onoki menung ra bilemteta aküm agüja onoki iba sarasadem agidang, atangji nai onok moatsü nung, aser ozü sarasadem nangzü nung, ne nem dang konang tetushi tenüngsang ajak peria agüja sarasademer, sentsüwangshi temi nung sangwa. Amen. Amen. Aser Centenary Jungkong ajak dang, ozü kibongi salem, Tsüngrem temeim nung benarutsür. Lai tekong ka teti. Yohan tebu 3, tekong 13. Aser chuba meten madangji, taser tulu aser tila ajak noktaka liang, aser kakettem lapok, aser tanga kaket koba taküm kaketir aji lapok. Iba Tsüngrem o lir. Asen Tsüngrem yimli otsü nung, Mosa mezüngbuba Tsüngremi kaket ilutsü agütsü. Anungji tanü tashi asenok Laishiba azünger aser kaket nungi ajak ilutsü. Kaket ka ilutsü atema temela masü, tongtibangsa telok kakettem iluba kanga dang tasak lir. Aser iba kaket nung Longjang Youth Ministry akidangbo si ta ja liasü. Ibaji tenzüker tang Adasami tsürabur shirnok tenüng nungogo, parnok mapa nungi tenzüker tanü tashi item ajak lua lir. Aser idaki mapensaba kar alitsübo, apensa kar alitsübo, saka item ajakji Tsüngremi meteta lir. Pa tenükba mapa nung item ajak liang. Tsüngremi item ajak meteta lir, ngua lir, aser pai bilemteta lir. Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasadem. Temoatsüba Tsüngrem, na shisadak, nai kaket ka nung ilutsü, na nüburtem nem magütsüsü. Kibuba, na mapa aika onoki mebilemtala. Saka temeshi Laishiba koba nung kaket ilur jenti liasü, parnok ajanga onok dang alemli iluba tanü tashi onoki aji bilemteta azünger, aser iba jajanga na angatettsü. Idaki Longjang Baptist Arogo nung lanurtem tenükba mapa nung tenzük nungi 1921 küm nungi tang tashi oika tenük arogo, Kibuba nai meteta lir. Iba kaket azüngertem ajak nai moajang aser oi kati iba kaket ilutsüsa tenük arogo. Kibuba, kar alima nung mali, kar alima nung lir, saka Kibuba, parnok ajak chirnur, seni sennurtem, nai moajang, aser tsüraburtemi, tetsü teburtemi tsürabur ama, parnoki na tenzüktsü asoshi, tanela nung parnok yariang, aser shisa künyakjang, parnok temeyong nai amshiang, aser parnok tebang temeli nai amshiang. Iba kaket Kibuba, na tenüng nung, onoki ne nem benanga agütsüdang, nai agizükang ni ta, mepishia sarasademer, Oba, yariang na mulungsang. Amen. Tebu, Techir, aser Tanela Temeshi tenüng nung, ni iba Youth Minister küm ka tenzüka aruba kaket ya lapoktsür. Kaket lapoktsür dang kanga dang pelaba metetdaktsür, tang committee ajanga mapangbo aor saka iba souvenir dak sendakba nüngdak tila ka lemsateper. Iba kaket adoktsü asoshi Planning Committee Editorial Board shimer inyak arudang, iba kaket adoktettsüsa shirnokisa article balala mesüra bangla salemu, kechisa lemsatepogo, nenok ajak dang committee tenüng nung pelaba shisemer. Tongtibangsa otsü zülutsü asüdang, onok committee rongnung tongtibangsa yangi asenok youth pastor Senep pai neküm belem jembi arema, bendenba otsü ajak bendena, editing asüba mesüra bangla kechisar na nung pai mapa nung jenti indoka pai yariogo, pa danga tongtibangsa telok tenüng nung kanga dang pelaba shisemer. Tensa melenshia aoba, isap nung ya asenok inyakyim kechisar na ya melena aor asünungji, ta agidangbo, iba kaket ya lapoker first copy, second copy ta tanü ya sa leper, saka tensa melenshiba isapji asenok iba kaket ya balaka nung adoker. Kechi balaka, sürabangla iba kaket nung kechisa adoktsüba lir, item ajakji A to Z renemer zük ta dang yua lir. Saka, ba to ka lir ya. Ta asünung iba baji kechi sürabangla, tanü iba sentong ajak ya, noksa dang noker, iba kaket nung ya, noker adoktsüba, aji, baji ya, atemaji yua lir ya, praise nung. Taji, A to Öji noker adoktsü, aser committee temi mapang shitak nung, yaktatiba nung, memento den, takütsütsübur, yimdak kibong ajak nung agütsütsü, aser takütsütsübur ajak nem committee tongtsütsü, yaktatiba nung, taji tanübo iba kaket ya ama lungtsü, ta asüba ibaji aka metetdaktsür.